Prezidente Repúblika husu ba joven sira atu estuda maka'as, liuliu iha área tékniku no teknolojia nian, tanba área rua ne'e importante tebes ba iha futuru Timor-Leste nian. Sesta-feira ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, Diretór RAELA Timor-Leste Octávio da Silva Monteiro sente priviléjiu boot wainhira hasoru malu ho Prezidente da Repúblika. Iha RAELA Timor-Leste, sira servisu hanesan voluntáriu durante tinan 16 nia laran, hamutuk ho timoroan lubuk ne'ebé mak servisu maka'as halo preparasaun formasaun ba lideransa sira iha Timor. Enkuantu hasoru malu ne'e sira rona motivasaun direta husi Xefe Estadu, tanba hanesan jerasaun foun ba rai ida-ne'e presiza apoiu morál husi lideransa sira. Tinan ida-ne'e sei iha konferénsia boot no sira konvida Xefe Estadu atu sai oradór importante iha konferénsia ne'e hamutuk ho foin-sa'e sira. Ami husi RAELA Timor Lorosa'e, ami durante servisu voluntariamente, ami eziste iha Timor ba tinan 16 nia laran, ho timoroan lubuk ida ne'ebé mak servisu maka'as ba preparasaun formasaun ba lideransa iha Timor. Ami sente priviléjiu, onra boot ida, Na'i Prezidente bele fó tempu, bele hasoru Na'i Prezidente iha momentu importante ida-ne'e. Ami objetivu enkontru Na'i Prezidente katak importante tebes, ita presiza, hanesan juventude, jerasaun kontinua ba nasaun ne'e, presiza apoiu moralmente husi parte governu ne'e, hanesan señór Ramos Horta, ita hotu hatene katak Xefe Estadu ba nia rai ida-ne'e. I ami kontente, ida seluk, ami mós iha konferénsia 2025 ida-ne'e, ami espera loos Na'i Prezidente atu bele bá sai mós hanesan ami-nia oradór importante ida, hamutuk ho ami-nia lideransa, futuru lideransa foin-sa'e sira, hamutuk ho RAELA. Ida seluk ne'ebé mak ami agradese Na'i Prezidente katak husi parte Prezidente sei kontinua apoiu inisiativa husi joven sira, joven sira hotu ne'ebé mak servisu ba rai ida-ne'e, espesiál ba RAELA. I ami sei kontinua mantein kontaktu permanente ho governu sira, lideransa nasionál sira, atu bele apoiu programa RAELA ne'e hodi prepara juventude sira atu bele sai lideransa ne'ebé di'ak ba ita-nia nasaun, no mós ba ita-nia komunidade ne'ebé. Durante ami ezisténsia iha Timor, ami membru ofisiál ba RAELA, agora 1500 oras. Atividade ne'ebé mak ami halo mak ida mak konferénsia, preparasaun lideransa nian, formasaun ba lideransa, ida seluk ne'ebé mak ami halo, ami kontinua servisu komunidade, vizita ba munisípiu hotu iha Timor laran tomak, atu bele serví komunidade sira, fahe mós informasaun joven sira, vizita eskola sira, fó apoiu umanitáriu ba ema bibaek sira ne'ebé mak presiza. Karik ita-boot sira hatene katak iha 2020 wainhira COVID tama iha Timor, RAELA inisiativa ida, lori sasán sira-ne'e, apoiu maluk joven sira ne'ebé mak hela pos, labele sai husi Dili tanba menus hahán, i RAELA inisiativa ida ami lori hahán sira-ne'e, tuir lori serví, ai ba kada pos ne'ebé ami halo. Ida seluk ne'ebé mak ami kontinua halo, programa estájiu profisionál. Oportunidade ba RAELA nian sira, atu bele hasa'e sira-nia servisu, sira-nia koñesimentu vida profisionál. Ami agora halo parseiru importante ho NGO nasionál, internasionál, inklui mós instituisaun governu sira, atu haruka sira bá aprende fulan neen iha ne'ebá. Programa importante seluk ne'ebé mak ami halo mak Kail ba Dame. Programa Kail ba Dame hanesan subprograma husi RAELA ne'ebé mak tinan-tinan sempre organiza, oinsá mak bele hametin lasu amizade entre parseiru organizasaun juvenil sira, atu bele hametin lasu amizade entre sira, inklui mós ami promove oinsá mak ema hotu iha konsiénsia atu bele kuidadu hamutuk ba ita-nia natureza, ita-nia ambiente. Ida seluk ne'ebé, programa seluk ne'ebé mak RAELA kontinua hala'o mak ida desportu, ita-nia katak joven sira presiza mós halo desportu, ida-ne'e importante. Atividade desportu nia benefísiu ba ita-nia an, em termos saúde, maibé bele mós hametin relasaun amizade entre organizasaun juvenil sira hotu ne'ebé mak eziste iha Timor. Ohin, bazeia ba enkontru, Na'i Prezidente nia disponibilidade tomak atu bele haree ajenda sira hotu bele partisipa oportunidade ne'e. Tema ba tinan ida-ne'e prosesu preparasaun sei la'o hela, ami sei publika iha fulan Agostu, kolega média sira, ami sei informa ita-boot sira. I programa seluk ne'ebé maka ami atu aumenta, maka ami-nia konferénsia sei hala'o iha Sentru Formasaun Tibar iha Setembru nia laran, mas ami sei halo koordenasaun permanente ho Gabinete Prezidente atu haree took mudansa oráriu ruma, ami bele informa took ita-boot sira. I atividade importante seluk ne'ebé mak kontinua RAELA halo mak ida doasaun raan. Baibain ospitál sira presiza raan, i kada tinan RAELA sempre fó nia membru sira ba doasaun raan, tinan ne'e ami halo dala rua, i ami halo kooperasaun servisu Ministériu Saúde, inklui mós ho CBTL, para kontinua halo doasaun raan ba, hodi apoiu ba maluk timoroan sira ne'ebé mak presiza raan iha Ospitál Nasionál. Di'ak, mensajen importante ne'ebé maka Prezidente husik hela ba ami maka importante tebes, joven sira presiza estuda maka'as, liuliu foka mós ba área sira ne'ebé mak mais importante, liuliu mak liga ho teknolojia, liga ho área tékniku sira-ne'e, tanba ne'e importante tebetebes bele kontribui ba ita-nia rai ba futuru. Atensaun setór sira ne'ebé mak presiza atensaun, timoroan sira hotu mak ita presiza konsiénsia atu kuidadu ita-nia ambiente, inklui mós ita kuidadu, presiza timoroan sira hatoman an atu bele kuda ai iha ita-nia fatin ne'ebé mak ita iha ba, em termos mós ita kuidadu ita-nia bee-matan sira, tanba ne'e mais importante loos. Bazeia ba esperiénsia ne'ebé mak Na'i Prezidente hetan husi vizita internasionál sira, hatudu katak nasaun barak sofre, nia komunidade sofre tanba ida kestaun ambiente, inklui mós kestaun bee maran. Tanba ne'e mak ami-nia mensajen importante loos, i rai ne'e sei servisu maka'as, bele haree mós situasaun sira ne'ebé mak ohin Na'i Prezidente sita iha sorumutu muito importante. Portantu, membru ofisiál ba RAELA Timor-Leste ba tinan ida-ne'e hamutuk 1500, no atividade ne'ebé sira hala'o maka hanesan konferénsia, formasaun ba lideransa, servisu iha baze ho komunidade, programa estájiu profisionál, no mós haree ba ambiente atu oinsá mak kuidadu, ikusliu maka atividade desportu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.